Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagari kulinji
boma kusteri house kulinji nagaotuta mwazuga bwaji kulinji nagawatenzi radio kuburi yani kulinji tikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu ambapo programu yathu yakulinji tsiku limenelo pano pa Times dzina langa ndi Elvis Ohowa tikulandireni konse mwe mutimvera komanso mwe mutitsatira pa Times 360 pa Facebook pamenepo. Lero nkhani imene tikuwunikira ndiyokhudza significance kapena kufunikira kwa makomiti akunyumba malamulo makamaka tikulunjika pa ija ya Public Accounts Committee imene pakadali pano ikufufuza nkhani yakagulitsidwe ka Amaryllis Hotel ndi Pension Fund kuboma komweko. Ndi tikhale ndi alendo osiyanasiyana, mmodzi mwa iwo ndi Wanda Msisia amene amatithandizira kusakatula nkhani zosiyanasiyana kuno ku Times. Wanda, tikulandireni ku programu yakulinji. Ndathokoza wahowa. Zikamukambiri komanso tikhale ndithu ndi Ernest Tindwa ndi Achimwemwe Tsitsi amene ndithu amathirapo ndemanga pa nkhani za ulamuliro wabwino. Ndiye ayi tiyambe ndi Wanda amene tili naye mstudio muno. Wanda, nkhani yetu ndi imeneyi pakadali pano aliyesa kutsatira nkhani imene komiti imene ikuchita kafukufuku wakagulitsidwe ka Amaryllis Hotel ndi Pension Fund. Tikumva kuti 90 billion inaperekedwa kale, koma mwinafunso nkumati kodi ntchito za makomiti ngati amenewa zimakhala ndi significance iliyonse? Mwina tingopereka kambiri pang'ono Wanda, iwe zinthu zomwe zitsatira bwino kuti makomiti amenewa amakhazikitsidwa motani, cholinga chawo nchani, pali ma-act, pali machani, pali zilipo zinthu zimene zinatsatidwa? Yes, of course malingana ndi mmene tidapangira nyumba ya malamulo tidagwirizananso kuti kuzikhala makomiti amenewawa ndi cholinga chokuti azithandizira ndithu pakuyendesa kwa democracy komanso governance, kuti pazikhala accountability imene tidagwirizana pamene konde ndikuzimvaso bwino ndekha chabwino. So makhala kuti ndi makomiti amene amaunika kuti kodi zinthu nanga si chimodzi mwa ntchito ya nyumba ya malamulo ndi oversight role. So oversight role ndiye kuti ngati kuyang'anira zinthu zina amene zikuchitikira. So makomiti aja amakhala kuti ambasula mbali ya mamuti uzikaonekera ku nyumba ya malamulo yonse. Ndi nakhazikisa makomiti osiyanasiyana malingana ndi madera osiyanasiyana amene tidaganizira kuti mbali yawo kukhozokhala komiti kuti izunika gawo ili, mbali yawo ikhozokhala komiti kuti izunika gawo ili. So makomiti amene ajawa ndi kutambasula ntchito imene nyumba ya malamulo ili nayo yokupanga oversight. Chichewa cha oversight imene titaonera kuti kuunikira amene zinthu zogwirisidwa ntchito. Right? So imeneyo ndi ntchito imodzi ya nyumba ya malamulo. So malingana ndi makomiti aja amene tidakhazikisira amene kujaku nthawi ndi nthawi amatha kuyitana malingana ndi dera limene akuyang'anira kuti mukalifotokozere komiti ija imene ndi kuti pa nthawi imeneyi imakhala kuti ikumana ngati nyumba ya malamulo kudzera mu komiti imeneyi ndi magawo osiyanasiyana. So tikupereka background imeneyi kuti tibwereno pa nkhani imene tifuna tiunike mtsiku la lero kuti imodzi mwa makomiti amene ali ku nyumba ya malamulo imene imagwira ntchito imeneyi ndi imene tikuunika leroli ya Public Accounts Committee. Ndeti titili pomwepo tilowene kumene kwa Public Accounts Committee imene imang'ana nkhani zake ziti zimaoneka kuti nkhani zake zimakhala ngati zikulu kwambiri. Imaoneka nkhani zake ziti ndipo inuyo msakaza mbuyozi mwayiona bwanji imene imagwirira ntchito zake? So Public Accounts Committee imakhala kuyang'ana accountability issues malo ambiri. So mutha kuona kuti kwambiri ndekuti ndi company za boma, ntchito za boma zijamati public enterprises, government enterprises amene amakhala kuyang'ana kuti kodi kumene koko madongosolo osiyanasiyana kuphatikizapo transparency, accountability issues zikuyenda bwanji. Kukasokonekera kumene koko akakhautisa kukhutitsidwa amayitana ndithu akuluakulu amakampani amenewa kapena nthambi za boma zimene zizi kubwera kuti azafotokozere kuti akuti pakuti pakuyenda bwanji pakuti akuyenda bwanji.
ndi mbali yoyamba la funso lanu mukandifunsa kuti zimenezo zakhala zikuyenda bwanji zinthu zambiri mdziko munomu tinazikhazikisa chifukwa cha lamulo. Lamulo limanena kuti tizakhala ndi chakuti timayesesa kuti chinthucho tichikhazike kupyola pamene popo ndi pamene pakhala pakutivuta kuti lamulo linanena kuti tikhazikisa chakuti tikachikhazikisa chimene chocho chikapeza zotsatira zimenezozo ndezi zitani ndezi zimene zakhala zili vuto. So mutha kuona kuti makomiti a nyumba ya malamulo alibe mphamvu kuposera mwina kungoyitanisa anthu aja kuwafunsa ndi kuwathandizira kupereka maganizo awo andi nthawi zambiri anthu aja akapita kumene koko umatha kuoneka kuti ena amapita osakonzeka bwinobwino amatha kuyitanisa ndithu munthu kuti afotokoze kuti kodi ku kampani kwanu koma kamagula zinthu mumagula bwanji mapepala anu ali kutiko ma supporting documents mwina procurement ina yake ali pati anthu aja apezeka kuti apita kumene kuchako opanda mapepala aja koma ukandifunsa ine ngakhale ndili sale accountant koma ndimamvesesa kuti basic umayenera kukhala ndi supporting document to any procurement imene mwapanga ndakafunsa zimene zili kuti sitinabwere nazo mukamapanga kupita chisogolo muzionesesa kumene koko would do better ndani chetera bomba basi. So ndinamvapo mudzi mwa aphungu mmene amalankhula ku nyumba ya malamulo mmene amapangapo komenti apita dimba amanena kuti chifukwa chokuti mwina makomitiwa alibe I was very specific kuti arresting powers anthu amapita mwa kajo simwatitana tibwera kwa abusa akakuitana sungaope kwenikweni kuti what's the worst you can do akangondilangiza koma atakhala kuti akuitana ayina ake kuti umamva kuti kumeneko wakachita anthu zamasewera makapasako makofi chanja umapita sunawuso kunjenjemera kuti umeko nthakula ntaku coffee you know. So I think mwina ndisanamalizise zonse tikambirana mozi kuti ndi tingapange bwanji koma ndimafuna nitengerepo mwayi pamene tikunika nyumba ya malamulo ndi makomiti ake utha kuona kuti ndi madera ambiri even ndikatuka nyumba ya malamulo uona kuti pali timabungwe tambiri timene timatikhazikisa pongofuna kukwaniritsa lamulo limanena kuti kuzakhala bungwe lofufuza katangale koma ukaona kuti katangale kuja timazamusira patiko you know. So ndi a concern yokuti I think timayenera tikhale ngati dziko nkumaona kuti zimene timakhazikisa zija ndizongofuna kuchinyenga aphunzisi kapena timafuna kuti zigwira ntchito nkukhutisa anthu kukhutisidwa anthu kuti izi zizigwira ntchito zotsatira zake ndi izi logical conclusions ya zinthu zimakhala chonchi mwina ndiyambe choncho tikuchita moteremo pano pa RSA Times tikambirana kufunikira kwa makomiti akunyumba malamulo tikutsindika kwambiri paija ya public accounts imene imachita handle nkhani zikuluzikulu zokhudza accountability mbomamu ngati ndalama pena pakisi zinaende bwino ena sanagwire ntchito bwinobwino zimene zikusokoneza kayendetsedwe kabwino ka dziko limene lili mu ulamuliro wa democracy. Public accounts imakhala patsogolo ndithu kuyitanitsa anthu amene akukhudzidwa nkuwafunsa mafunso koma nkhani ndi yakuti kodi zotsatira za nkhani zimene zimakathera kuti tinene pano kuti tinayesa kuyitana mamembala a komiti imeneyi koma ananena kuti osakwanitsa kukhala nafe pa zifukwa zosiyanasiyana ndi tikhalenso ndiye chimwemwetsitsi komanso Ernest Tindwa mstudio muno amene athandizire kuwunikira nkhani zimenezi kuti nanga m'maiko ena makomiti ngati amene amagwira ntchito motani nawonso ali ma security powers kapena ma security powers. Timve posachedwa pa mpulogalamu imeneyi ya lero ya Kulinji.
kuyesesa kuti alumikizane ndi magest athu koma nkhani ina imene imakhala apa ndi nkhani ija yokhudza ndithu mmene makomiti ngati amene amagwira ntchito m'mayiko ena ndiyesa kuno democracy inatipeza mochedwa kwinanso ziliko zimenezi inu mwayenda amagwira ntchito motani makomiti amene wa m'mayiko ena. Mwina zitsanzo zimene ndingagwiritse ntchito ndi zakumene ndinakhala kuchidwe mwina ndingobwerera mbuyo pang'ono sanankhe mwachindunji apapa tikuunika public accounts committee imene imaunguza kuti public spending ikuyenda bwanji komanso ma auditing reports mwina ngati ma report ochokera kwa auditor general amaunika kumene kuti zikuyenda bwanji komanso amaonesesa kuti ndalama zogwiritsidwa ntchito bwinobwino chifukwa pakhoza kukhala location yonena kuti inuyo mwina mukagula ma ambulance inuyo ndalama imeneja ndikagulira chinthu china imene jaso ndikulakwitsa ngakhale kuti ni budget yanu koma chimene munapemphera ndi chimene munapemphera si chimene chocho. So amafunanso kuti kuzikhala transparency komanso promoting financial discipline pazikhala ndithu kadongosolo kachitidwe ka zinthu simungamangogula zinthu mmene mwayimverera komanso ndizolinga chawo kuti azichepesa akatangale kumbali ya boma reducing corruption in the executive branch. Nde titanena choncho machisanso ngati maiko ena ngati mwina ku UK kumene timakonda kuti tidabwerekerako zinthu zambiri kumene kumuzaona kuti amapanga scrutinizing value of money komiti jema yang'ana kuti kodi economy kuyenda bwanji efficiency yake effectiveness nake ndeti kati efficiency and effectiveness ndekuti unena kuti when you are being effective ndekuti ukutha kubweresa zotsatira when you are being efficient ndekuti kugwisa ntchito zinthu zochepa kwambiri kuti zikubasi mwachitsanzo ngati ufuna kupha uzuzu sungachite utenga musi kumenya uzuzu ndekuti kugwisa chinthu chambiri kupanga chivi utongotenga handi kachifi kumenya ka uzuzu kachawapha. So that's an example of being effective and efficient. Kodi you using minimum but to achieve maximum. So kwanza tuko uzaona ati zimene zizi amatha kuzipanga pagulu panthu and even anthu aja kakhala kuti akuona kuti amene kuyendera papamu atha kukhati mwina kuti sanalakwise bwinobwino koma anyazisa apereka kachithunzithunzi kena kake kuti kuti anthu akupanga bwanji anzathu amatula pansi kumene kuchako. Yes. You know, principle, it's a matter of principle kuti ine siningamapezeka kuti ndikuyankha nkhani zimene zizi chanja ndikuchitisa nyumba, you know. So maiko anzathu onde zimene zonso zinapangisa kuti pazikhala public trust. You know, anthu amakhulupirira makomiti amene ajawo kamakaonekera pamene pajamba amakuuza ubwere utani mbuyo mukuno kutha kuona kuti anthu akaitanda makomiti mwena maderera usapita mpana zimatengera kuti mwina alandire samani bwerani muzaonekere kunoko. So it's like anthu amafusana kuti koduka panda kupita ndeu chichira chilike ndi yani. You get it? Chimene wanda tipite kwa alendo athu tindani stendwa komanso achimwemwe tsitse palaini pa atindwa madzuko bwanji mawa bwino. Alo atindwa mukundimva? Atindwa akoneka kuti siti kulumikizana bwino atiyese atsitsi mawa bwino mukundimva palaini pa? Significance iliyonse pakayendetsereka kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Atindwa mmazoona bwanji ntchito za komiti ngati imeneyi? Hoa ndisabwereze somwe anena Wanda. Wanda afotokoza bwino kwambiri antchito ya komiti kamena makomiti osiyana-siyana. Mu nyumba ya malamulo muli makomiti osiyana-siyana cholinga zithandizire nyumba ya malamulo kuti izikwanirisa ntchito yake. Nyumba ya malamulo ili ndi anthu osachepera 229. Esi aliyense amene ngamakhale ndichi kapena ndi mplata omayangana zina kachakita na khazikita makomiti osiyana-siyana kuti pakakhala china chake chofunikira komiti imene yoyo iunikire mwakuya ikaunikira ibwere izapereke ripoti amene ndi phungu amve kuti china chitikani chani nde ntchito yake ya makomiti imeneyo. Koma tinene izijananenera Wanda kutokoza kuno kwambiri ntchito yake komano mwina kutokumana na kuti nanga makomiti wa amakwaniritsa ntchito yake
makamaka committee ya public accounts committee chifukwa ndiyofunikira kwambiri chifukwa imayang'ana momwe boma likuyendesera chuma. Ngati muone nyumba ya malamulo ntchito zake ndi zitatu zenizeni, nga ntchito ina ndikuonetsa kuti boma likugwiritsa bwino ntchito chuma cha Malawi. Udindo wake waukulu umenewo wa nyumba ya malamulo, koma kuti nyumba ya malamulo ikwanirise ikufunikira committee ngati imene ya public accounts committee kuti iziona ndithu kuti boma likugwiritsa bwino zimene yaonazo ikapereke report. Komano kuvuta unaenda kuti koma ikukwanirisa funso ndi limene zovuta zingapo zomwe committee imene iyi imakumana nazo kuti ilephere kukwanirisa ntchito yake, komanso nyumba ya malamuloyo ilepherenso kukwanirisa ntchito yake. Inoona kuti sikoyamba kuyitana anthu kuti azafotokoze kuti chuma chimene ndikapena zakuti zinayenda bwanji. Wanda anapereka mavuto omwe amapezekapo nankumana kuti yayi tinakonzekere yayi izipalibe chifukwa chani zinthu zimene zimachitika. Vuto loyamba halo Atindo tikumvani ndithu pitirizani. Vuto loyamba ndilonena kuti mphamvu za komiti imene ipena pake zimacheka. Pakala ma incident olina kuti komiti imene imaitana anthu koma anthu menewo amata kunyozera osapitapo ndipo palibe chimene chimachitika. Vuto loyamba limenelo anthu amasankha apite kapena asapite. Ngati sapita kawiri sipakhala china chilichonse. Kumayiko kwanzatu ukakhala kuti suna komiti imene ijayo yakuitana suna pite umakhala mlandu ndithu umakhala mlandu. Pachizungu chake amati contempt. Nchimodzi ngati kukoti likaitana ngati sunapite amakupasa mlandu kuti sunapite amati contempt. Mwinanso ifenso pita mbali imeneyo tikawunikiranso malamulo ake kuti komiti imeneyoyo mwina ikhale ndi mpata kuti anthu amene anganyozere ngati sapita akhale ndi mlandu umenewo wa contempt. Ku USA ngati mukumbukira unali kafukufuku wa munthu wina wolemera kwambiri amene anasiya amati SPS wamafairo iyi kuphatikizapo ma-president opuma anaita chika ma-president ena mafuna kunyozera koma amaopa pacha nkhani imeneyo ya contempt. Mmoja amene amaopa anali Bill Clinton amafuna kusapita koma adamuza kuti mukapata kubwera mukhala ni mlandu wa contempt of court. Mwina kunonso chita chimodzimodzi. Vuto loyamba limenelo mphamvu zimachesa anthu amasakusankha kupita kapena kusapita. Vuto lachiwiri nyumba ya malamulo ndi andale. Nde kawiri kapena nthawi zina aphungu athu ndi amene ali makomitimo pakakhala nkhani amayamba kaye kuona kuti chipani chawo kapena mamembala awo akukhuzidwa bwanji. Atindwa munena zoona mepo mwati papepa munena zoona zitizo zomwe zizoona mfundo yachiwiri yokuti amang'ana kaye kuti nkhani kuti khudza bwanji aphungu kumeneko izo ndizoona. Ndizoona zoti poyamba amang'ana kuti nkhani ndiyotani chipani chawo chikhuzidwa bwanji ndi pamene pali vuto loyamba limenelo. Ndino mamikangano imayamba kukhala ku komitiko kophikako kusagwirizana chifukwa mwina chipani chawo kapena anthu ena amuchipani chawo akukhuzidwa. Makhala kuti mwina ku komitiko sanagwirizane ndiye kuti ngakhale ripoti limene lichoke kumene koko likhala li mavuto. Nthawi zina zimatha ndicho komiti ja kumbana kugwirizana amazapereka ripoti kumene kuchako ku nyumba ya malamulo. Musayibale kuti ntchito ya komiti ndikupereka ripoti ku nyumba ya malamulo kuti nyumba ya malamulo jalivomereze ripoti yo isile adopt na kuti executive igwire ko ntchito. Ndino kutenga kuti komiti kuja mwina agwirizana ripoti lijangubwera ku nyumba ya malamulo kuchako chifukwa cha ndale kuyanga kuti ndale nkhani chipani chathu kapena anthu athu mamemba athu akukhuzidwa bwanji makazapezeka kuti ripoti ijayo osalivomereza.
kapena ngatali vomereze zina akuti zisinthe ipacho nakuti anthu ena achipani akukhuzidwa. Vuto lachiwiri ndi limene lolo timalowesapo ndale. Vuto lachitatu lomwe timalize nalo ndole nakuti ngutheka nyumba ya malamulo ijayo nkuvomereza ripoti. Ntchito ya nyumba ya malamulo imathera pomwepo kupereka ripoti. Pama zitengera kuti executive igwire ntchito malingana ndi ripoti ijayo. Lero executive mukuziwa ndiyosokozedwanso ndi andale. Zitengera kuti usogoleri nkhani imene yoyo ukuona bwanji uli ndi chidwi kuti zomwe zachoka ku nyumba ya malamulo utengepo gawo kapena ugwirepo ntchito kapena ayi. Vuto lina lachitatu ndi limenelo. Chabwino Atindwa imalowesaponso ndale executive kuti chite implement ma recommendation. Chabwino Atindwa ochokera ku nyumba ya malamulo zitengeranso kuti chipani chawo chikuzidwa kwanji kapena anthu awo akuzidwa kwanji. Mavuto atatindane nawa ndi amene amapangisa kuti komiti mwina pena pake izikhala yoperewera komanso nyumba ya malamulo izikhala yoperewera. Chifukwa chake milandu ngati iyi ahowahowa siri kutha. Chabwino mapeto ake kawiri saoneka intikoza kupereka ma example kuyambira 1994 mupereke Atindwa mupereke. Halo Atindwa mupereke Atindwa mukundiva mupereke ma example posachedwa apa tingolankhula kani tulankhani wathu Brenda Kayo kena kuti ibwere kwa Chimwemwe Tsitsi alikale palaini pa ndi Vulai nayeso akabisale pena pake. Halo Brenda, mawa bwino kundiva? Brenda, hello. Brenda Kayo kulilongwe kundiva? Brenda Kayo kulilongwe wadzuka bwanji ngati ukundiva maono? amene wakuoneka kati tikulephera kulumikizana bwinobwino koma tipite kwa Achimwemwe Tsitsi tilankhule naye posachedwa pa Brenda. Tsitsi nkhani ndi imeneyi Atindwa afotokozapo mfundo zingapo naye Wanda wachitapo zake koma la inu funso ndilonena kuti kodi inuyo mmene mwakhala mumayitsatira ntchito ya komiti ngati imeneyi nkofunikira kuonjezera mphamvu zake sizingasokonezane ndi ntchito za nthambi zina za boma? Atsitsi. Zikomo kwambiri Elvis. Ine ndikuona kuti ndi chinthu chofunikira ndithu polingalira zofowoka zimene Wanda komanso anzanga Mr. Tindwa afotokoza pa kagwiridwe ntchito ka makomiti amenewa makamaka imene ya Public Accounts Committee. Kwa ine ndikuona kuti poyimikira zofowoka zimenezi ndi chinthu chofunikira kuti makomiti ngati amenewa ataonjezeredwa mphamvu ndi lamulo lalikulu lija la Constitution komanso malamulo ena othandizira akunyumba ya malamulo ma Acts of Parliament ndicho linga chakuti zimene akufufuza ndi kuyika pa mbalambanda pa mapeto pake zidziwika mutu wake kumbali yakuti okhudzidwa amene alephera kugwira ntchito yawo bwinobwino kapena awononga chuma cha boma azipezeka kuti amenewa they are held accountable kapena kuti pangidwa kuti ayankhe mlandu ndipo kumapeto kwake ngati kugonera apereke chindapusa kapena kuti alipire pa zolakwika zimene akukhudzidwa nazo. Kotero kuti ndikuona kuti pamafunikira ndithu kuti anthuwa atakhala ndi mphamvu kapena kuti makomiti amenewa atakhala ndi mphamvu polingalira kuti monga mmene anzanga anenera pakadali pano mphamvu zenizeni zonena kuti kodi pachitika chiyani pamene iwowa amaliza ntchito yawo yofufuza ndi kuyika pa mbalambanda zomwe zikukhudzidwa ndi magulu osiyanasiyana m'bomamu. Zimatengera kuti pabwere ena oti apitilize nkhanizo monga bungwe lija lothana ndi ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau kapenanso mwina
nthambi zina zimene zimakhala zikukhudzidwa pa nkhani yoimba milandu anthu osiyanasiyana m'bomamu monga ofesi ya DPP Director of Public Prosecution ndi ena otero kotero kuti pamafunika kuti ndithu nyumba imeneyi itakhala ndi mphamvu kudzera makomiti amenewa kuti azitha kupitiriza nkhaniyo kufikana poti anthu okhudzidwa alandira chilango chokhudzana ndi kulephera kugwiritsa bwino ntchito udindo wawo kapena ndalama za boma. Chabwino tipite kwa Brenda Kayocha amene wakhala pabwino manetiweka akumavutavuta. Brenda, mmawa bwino, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kumene mu Branta bwanji. Yeah, kunonso tadzuka bwino. Nkhani ndi imeneyi cheza ndi Amalawi pa zakufunikira kwa makomiti ngati amene wa public accounts. Chabwino Brenda ngiri tsulani ndani. Ikateforokozere ina bwanji kumene imene yaza chuma public account. Komano milene mistake bona bona gurisiki kodi nga mlandu chopera bizuga kurimata kuriyata bwanji kwebina nasinga sisi pata kuziwa minengi Nina angatanga komiti mwenye kuti azilondoloza bwino mwanzo imene akanyipeza imene ikapita ku court komiti imene ikuti kulondoloza ndivona kwanga ndivona ngati kuti iwowa atita akakhala kuti byandu aipeza mene ora kuti zikamura ndirawo kuti zende kibanika kuyani rawazo ndu watu wachita barenga iratobira kukota chita biko ndoza bonga ngari mna mapanjira kuti yakauri apisaga amini ora ba amatagiri kandi ndika boera kumano kuri chika kuri bino tika kuri samto kunene kumana chisaso kufurukozera kuti katira ava binazenda muri Chabwino Elvis wano mmene ndachezera ndi amodzi anzika kumwani akufotokoza kuti komiti imene inagwira ntchito yopambana kwambiri pofotokoza milandu ngati imeneyi koma zotsatira zake zokangatiza zolakwa samatha kulondoloza bwinobwino mina milandu ija ikapita ku court samatha kulondoloza bwinobwino kuti aone kuti milandu imeneyi yathabani. Tathokoza kwambiri Brenda mtolankhani wathu amene kulilongwe ndi tipepese kwa amene mukutitsatira pa Facebook pa Times 360 Malawi kuti chithunzi chimene timayika chale ndo amene tayitana mpulogalamu iyi timene atike chithunzi cha munthu amene tamuyitana koma tidasokoneza mbalo mwa chithunzi cha Ernest Tindwa pakuoneka chithunzi cha Saulos Tindwa de tipepese koma tikonze zimenezo kuti pakhale chithunzi cha Ernest Tindwa ifo mlendo wathu mstudio mu programu ilero ndi Ernest Tindwa. Tipite kwa iwe Wanda, zikuoneka kuti nkhani ndionena kuti Amalawi ambiri akuona kuti sizikuyenda pamembeto pake koma iwo ndi anthu amene amasankhana amachokasiya umene kuita kuti aziyachita represent ayindiro iliyonse Amalawi imene ankachite pofuna kuonesesa kuti pakumakhala ma outcomes aja kumakhala ndi ma results. Tidasankha kuti tizisankha anthu eti amene azipita ku nyumba ya malamulo kukatimirira chifukwa chake waja nthawi zonse zaone akamanena mekujamani akuti ine wochokera dera lakuti ndikuyimira zakuti kutanthauza kuti zimene zikuchitika mujamu amakhala kuti akupanga m'malo mwathu so tili ndikuthekera ndithu kupempha zinthu zina kuti zisinthe nyumba muja poti komera ife amene tatuma anthu aja chifukwa anthu aja ndotumidwa ndi otumafe ndifeyo ndi otumafe tili ndithu ndi ufulu komanso tili ndi mphamvu zonena kuti kumene tikukutumaniko mutakamapanga zinthu zake izi atsitsi amene amayankhula ananena apo kuti mwina ndiofunika kuunikanso lamulo kuti lamulo likhale bwanji. Yes, lamulo titha kuliunika koma ine kwambiri I think tiziunika anthu amene amapita ku nyumba imeneyi chifukwa so amene ali kwache so ine sindikunena choncho in general komano ndikuyang'ana kuti ena mwa anthu amapita kumene koko amakhala anthu okayikisa koma abe amapezeka kuti masiku ano anthu tinakhala ngati tinataya timangoti amene yoyo basi amatango kusankha munthu uli ndi zipwirikiti munthu luggage yako ndiyo chuluka koma amatha kusankha upita umene kuja so amakapanga behave pena mupanga because
kutakuona mene amayankhulira athindwa ndivomereze nawo point yawo yachiwiri ananena kuti vuto lina lalikulu ndokuti anthu amatha kumayankhula bwinobwino mwina itha kukhala kuti komiti ayamba koma sikuziwa kuya kwa nkhani imene akuyikambirana ija ndikuti akhuza ndani amata kuyamba ni moto kena akanoika zaona kuti yamba kufukula anthu ena ake koma zayiona komiti ija yamba kubweza moto akomiti akopsezedwa akwaopseza ndani. How can you threaten a public a parliamentary committee ndiwe ndani? How much power can you have kuti mpaka nokaopseze committee imene ili ndi malamulo? So zimene zozo zikhoza ngokuza kuti tikukhala mu dziko limene laola kwambiri mbali zambiri kuti upeze munthu olungama sumakhala zovuta ambiriwa inde ali mu komiti imene yakufufuza nawonso mbali naye anzawa kufufuza zina zija tangokhala. So tikuyenera kuti inde lamulo tilikonze komanso pang'ono ndi pang'ono anthu feti zitha kumuunika kuti uyu akakatimira kuti tikufuna chani, because nthawi zambiri timakhala excited ndi mwina one aspect of the parliament komano ukayang'ana in general believe you me even imene tinakhwefulira zoyenereza munthu kuti apite nyumba ya malamulo umadabwa iweyo hoahoa pena ukamamva anthu akulankhula aja iweyo mwina kumachita manyazi on behalf of your member of parliament kuti this guy has no clue whatsoever simina kuyankhula. Tipite kwa trakani wathu wina Gresham kama kena kuti bwerere kwa Thindwa. Gresham kumulanje mawu abwino wadzuka bwanji? Tadzuka bwino ka ku Blantyre. Tadzuka kodi kuchita mvula kumeneko? Nditwe kuna wadenga mwaona vanopa ya CMB2. Chabwino ndiye itisajedwe ikupezerera ni fasi kumachedwa kuyambiranso chezani nda Malawi pa nkhani ya zinthu zimenezi. Ndi Malawi mmoja ne azicho mmoja. Program kamugengo ya tangu sina mimi mulimo. Zilanga ndiko Jonathan Banda. Nkhani ya mafoto yanga kandi bila mbuyombo. Udengera mungu jeno kugambira mabere ineyo kusanamo mene paki gwira mkudo ndibiza nayo. Kwa mabona bempanga ndikutoka kuti nkhani tivuona kuti babaze for the carbon nkhani zosema cyane mbuyombo. Zima yamba ko mama yake akavuka ntama zima yamba cyo nkikona ngo umuntu waje kumagatera zima kazo kundisa azonje dewe zima kazo zodi otibagawa tiyakusago so ngari pewa zika antu ambati ile unazo ngakabuke inangoro di kali mpata kali kuma kazona so nthawi zima tatuka tena paje so baga kakuti alonjezera mphamvu kuti igure chikaya kuti full independent kuti kudzana kuti hoa. Yes, Gresham. Ndinali ndi amadziwa ndi. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo amenewo. Tithokoze tipite kwa Thindwa. Muli pa katikati pofuna kupereka zitsanzo za makesi zochokera ku makomiti ngati amenewa amene sanatheke kapena tsogolo kesena kuyambira 1994. Thindwa ngati mukundimva tayamba kupereka zitsanzo za makesi zamene apita ku komiti ngati imene. Ahoa. Sidi mafuna ndipereke zitsanzo. Perekani nkhani munayamba kale perekani. Sidi mafuna kuti ndipereke zitsanzo komano inuyo Malawi aliyesa. Thindwa ife tikufuna mupereke. Bali makesi ambiri atene pakala makesi a mafuta atu anaitanidwa kunokuma mabungu ambiri ahoa tisachite kuchula iyayi koma nkhani ndionena kuti nkhani sipita kumapeto zifukwa zake na fotokoza nkhani sipita kumapeto chabwino komiti imatogwira ntchito nthawi zina komiti imasokonekera nyumba ya malamulo imatha basi ripoti komano kuti ino nthambi zina za boma ngati executive kuti zigwire ntchito tikati executive police ma blank osiyana kapena tine kuti ma office osiyana kuli ISCD kuli Director of Public Prosecution police kumene I mean all those things pakukhala pamaina wena kuti executive parliament nyumba ya phungu ikapereka report
executive zigwira ntchito kawiri zonse sizichitika Wanda na tulapo nkhani yofunikira kwambiri yona kuti vuto lina limene likupangisa zonsezi ziko laola ivomereze ziko laola kupeza munthu wa chilungamo pakukhala povutirako and chakukhala ngati chikhalidwe pachizungu timati culture. It's now institutionalized and sakuchitaso mantha sakuopaso kasubiri wa boma kayandwa and sakuopanso pachangokhala chikhalidwe izizi timanera kuti tisinte ino mukuziva ahowa kuti kumaiko ena nkhani ngati izizi kungotchulidwa zina kuti ukukhuzidwa ndipo pali umboni kuti ukukhuzidwa munthu pa iye yekha amata kutula udindo chifukwa zimakhala zochitisa manyazi kuboma limene lipo nthawi imene yoyo ngati uli mboma chimakhala zochitisa manyazi komanso zoyipisa mbiri ya boma limene lilipolo ndi umachoka ngati ukuchoka amakuchosa koma kunoko sizichitepo china kuti chikhalidwe ndimene timakhala ngitavomereza kuti ndimene zimakhalira anthu amene ali ndi akutchulidwa safuna kusiya komanso sachoteswanso timathamangira nkulena kuti innocent until proven guilty ndizoona komano chinthu chomwe tikupereka ndichotani zonsezi pachonena kuti ziko lilaola pafunika kukonza chabwino kuti tiyendekeze kuti aphungu azichita mwanjira ina ayi ndikuona kuti kwakukulu kwambiri kufunika kusintha chikhalidwe kuti kusintha chikhalidwe pakufunika usogoleri omwe uli ndi chidwi kuthana zimene zizi izi sikuti sitingathana nazo komano tisindikhale chikhalidwe malamulo tinawo madera ambiri tinawo koma malamulo osagwira ntchito sagwira ntchito kuti changokhala chikhalidwe chosalemekeza malamulo koma kuti malamulo ayambe kugwira ntchito ndi pamene executive ili ndi chidwi kuti malamulo agwire ntchito ndipo ufunikira no usogole utakhala ndi chidwi kuyamba no kuonesa kuti nthambi za boma zosiyana zikugwira ntchito yake iwotumikira Malawi muchidwe ngati umene ukoza kutha koma panopa zakukhala chikhalidwe anthu sakuopanso sikukhulupira kuti executive yaonesa Malawi ndi chidwi yothana ndi nkhani ngati zimene zizi na usogole amene takati tukhala nawo kuti aonesa chidwi chofuna kuthana mkhalidwe umene ayi executive manga president ali ndi mphamvu zambiri takhala kuti mphamvu zimene zijazo zagwiritsidwa ntchito motumikira Malawi mavuto amene tinawo akoza kutha kawiri timadandaula kuti ya president ali ndi mphamvu zambiri ine ndine munthu umodzi amene ndimavomereza kuti a president akhale ndi mphamvu zambiri cholinga ndithana ndi mavuto amene wawa koma vuto ndionena kuti kawiri mphamvu zimene zozo sizikutumikira Malawi zikutumikira kwina kwake ndi pamene pali vuto komano utaona mphamvu zomwe zili ndi a president sogolewa dziko lino takhala mphamvu zimene zozo zitha kuthandiza chabwino athindwa kuthandiza kwambiri kuthana ndi mkhalidwe umene takhala tikukumana nawo umenewo Wanda umafuna ulankhulira kuti sanapite kwa atsitsi yes ndimafuna ndigwirizane ndi athindwa kuti yes malamulo ndi amenewo koma chikhalidwedi chofunika chifukwa pamakhala nkhani zina ya office I know kuti pamafunika pakhale umboni okwanira kuti apa palachitika nkhani izizi koma zina even ukamaziona on the surface umachita kuoneka kuti yakhota inde umazadaba ntaupasa chitsanzo mwina cha paki ina yake nkafufuza 2023 ankafufuza za fertilizer wina wake ndalama zambiri mabilioni nazabwira inayimisidwa panjira inquiry imene yoyo kunaya kuti apalibe ndalama ya boma imene yasakazidwa you know ambiri tinaona dili it's like wapita kuchipatala iwe ukudwala sunagona usiku koma uchipatala kuzati asiti kupeza matenda aliwonse iwe umakhala you are so convinced kuti ine nthupi mwanga mundikudwala koma no ma instruments oyezerawo sakupeza ayi kuti but that in itself doesn't mean kuti iwe sukudwala koma probably we do not have ma instruments oyenera kuziwa kuti vuto leni mene likukupangisa kuti iwe uzisowa mtenderero nditiro so sometimes if you apply the same utakuona kuti ni ma systems athu kuti they are not amene amapanga michitidwe imene ndiochenjera kwambiri beating the system so ma systems aja tikuena tizaunika pafupi ndi pafupi ndikumabweresa mu kadauloso osiyana-siyana okuti even anthu aja akakhala kuti because the assumption is
iweyo an MP automatically you are an expert in investigating utakuziwa kufusa mafuso oyenerera timapita maskulu do we teach these people how to investigate issues, particular complex issues where people are clever, they are hiding how do you know ndine momwe timachita maphunziro otolankhana anatiphunzitsa timagwira bwanji munthu akamanama kuti akamayankhula zabodza umaziwa bwanji kuti uyakundinamiza you know understand zimatithandizira tikamagwira ntchito yathokoza kuti uyakundinamiza ndekuti ineso kuti ndingwire kuti akunama naneso ndizifusa chonchi yekhazi ulula. So these are some of the issues zakuti tiziyapasa ma instruments anthu amene akugwira ntchito imeneyi kuti azikhanduka daulo. So si zinthu zophweka pamene anthu akufuna kubazi ndrama zambiri ngati chonchi you think kuti ungomfusa kuti Ivis pepani aya mfumo mukuina kuti mukhale ndi ukadaulo wapaderadera maphunziro apaderadera ma trainings odziwa kuti timapanga bwanji zimenezi munaona maiko anzathu even amagwisa ntchito amati ma lie detectors kuti ukamaveka kumaona kuti niyo mukunamiza komiti ndi mlandu waukulu umene kunamiza komiti imene I'm just saying kuti we need to go beyond what we are doing now if we are serious komanso we want to send a message chifukwa kufikira chatumiza uthenga kwa anthu amene amapanga zimezi zizingopita zimezi ndakuzani za ya 2023 ndi panali ya 2022 jatinkayang'ana zogula kubuchala exactly mapezeka kuti ikafuna kuti abwere mwina wa ku reserve bank uzangopanga china chake sana abwere aku pamakati ma frustrations china chake people frustrate these systems over and over again kuti tikamaza pakazikisa ina do we review kuti ajana lepheka mbwe mujana lepheka chifukwa chani what have we done as improvements to make sure kuti awawa ma inquiry amene tipanga papawa at least they will give us something tangible that we can now take to other agencies kuti act on this. Tipite kwa tsitsi ino yonde mukhayiri mukutsiriza kugawa lanu nkhani chifukwa pa nthawi 9 minutes to 8 patiko kuti khaini nkhani ino mukuona kuti ma solutions akhale utani fazi kuoneka kuti ambiri akugwirizana ndi fundo yonena kuti makomiti ngati awawa pena pake sakuthandiza kwenikweni kusongola zinthu mdziko muno. Halo atsitsi amene wakhanga atithawira palaini pa Thindwa mukundimva? Ndikukumva hoa. Inu nkhani mukuona kuti kupita chitsogolo tichite motani ngati dziko? Choyamba Elvis tiunikirenso ngati komiti ili ni mphamvu yolena kuti ikaitana munthu sakubwera munthuyo azipatsidwa mlandu chimodzimodzi ngati ku khoti komwe khoti likakuitana sunapite umakhala ndi mlandu mwina komiti imeneyo tikayipasanso mwina mpata umenewo achachiwiri ndikuona ngati pakufunika ndithu kuti usogoleri utengepo gawo. Ine ndimakhulupirira kuti zinthu zisinthe kachitwe ka zinthu zikasinthe mdziko malamulo ndiofunikira komanso chikhalidwe cha anthuyo cholemekeza malamulo ndiofunikira kwambiri chifukwa kukhala ndi malamulo koma malamulo osasatiridwa ndi pamene pamafunikirano usogoleri nkuonesa kuti lamulo likugwira ntchito pachizungu timati the rule of law. Ndinene pano mosabisa sinakuthisidwe ndi mausogoleri omwe takhati kukhala nawo pa nkhani ya rule of law. Nthawi zambiri amalawi akuberekwa chifukwa chonena kuti lamulo sili kusatiridwa. Ndino pakufunika usogoleri onena kuti usinthe kachitidwe ka zinthu usinthe amalawi ayambe kulemekeza lamulo kuti zimene zichitike pooneka kuti usogoleri ulole nthambi za boma zigwire ntchito mosakakamizidwa kapena mosaletsedwa. AACP ali ndi ukadaulo akutogwira ntchito, a director of public prosecution ali a police nthambi zambirimbiri koma kawiri zimaganika chifukwa chonena kuti kulibe anthu kapena kulibe zipangizo komano mphamvu zimachokera pena pake kulesa kuti izi zisapitirire ndi pamene palipo ndipane kunena kuti usogoleri ndi wofunikira. Changing the culture, institutional culture and national culture requires a leadership that is able to permit rewarding good performance and punishing poor performance, especially disrespecting the law. Unfortunately, what we know for sizichitika akukhala kuti akuchitika reward ni amene akuphwanya malamulo.
ati ndo takuthokozani chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji mawa lero zikomo kwambiri. Atsitsi nkhani ndi imeneyi, inu mutsiriza motani? Zikomo kwambiri. Kwakukulu chomwe ndikuona ndi zofunikira kuti titapereka mphamvu ku makomiti amenewa kuti azitha kufika pa mlingo wopereka mwachindunji chiganizo chonena kuti magulu ena okhudzidwa ngati bungwe la Anti-Corruption Bureau kapena mwinanso amene amazenga milandu yosiyanasiyana ya boma, ofesi ya DPP, azitha kuwalamula ma ofesi amenewa kuti agwire ntchito motengera ndi ndondomeko zimene wayika pamene amaliza kufufuza kwawo. Zimene zitawuthandizira kuti anthu onse okhudzidwa azipita ku makomiti amenewa monjenjemera komanso modziwa kuti china chake chitha kuchitika chokhudzana ndi kulephera pa ntchito yawo kapena kuononga chuma cha boma kumene akukhudzidwa nako. Komanso china chimene ndimafuna ndinene pano nchonena kuti pamafunikira kuti makomiti amenewa akhale otetezedwa ndi lamulo kumbali ya interference kuchokera ku executive kapena interference kuchokera ku zipani zawo, chifukwa nthawi zina zimatha kutheka kuti mawemoti agwire ntchito yawo momasuka komanso motsatira chilungamo, amapezeka kuti mwina akuopa kuti kodi iwowo ali mbali ya boma kapena mbali yotsutsa boma, komanso kuti kodi chipani chawo chimene iwo amayimira ku nyumba ya malamulo chikukhudzidwa bwanji ndi nkhani zimene mwina zikufufuzidwa. Mukumbukira kuti ngakhale posachedwa apa wapa mpando wa bungwe limeneli la Public Accounts Committee, Stephen Malondera anayankhulapo nkhani yonena kuti alandira chitsimikizo chochokera ku zipani zonse zokhudzidwa ku nyumba ya malamulo kuti sizilowerera pa kufufuza kwawo kokhudzana ndi kugulitsidwa kwa hotelo ya Amaryllis. So zimenezi zingosweza kuti pakufunika ndithu lamulo kapena chitetezo chapadera choti mamembala amabungwe amenewa azikhala otetezedwa pamene akugwira ntchito yawo yakafukufuku ngati ameneyo. Atsitsi tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Wanda, tsirizani nkhani. Makomiti ndofunikira Elvis. Anthu akufuna kuti makomiti atakhala ndi mphamvu zambiri zowumiriza munthu kupita, andi kuti ngati sunapite uzimbidwa mlandu mmene ichitira khoti, kuti unanyozera khoti pazikhala mlandu. Zotsatira zimene komiti likupeza tizitha kuzigwisa ntchito mwina kupereka ku mabungwe ena ncholinga chokuti ngati pali kufunika kuti amangidwe amene anapalamula milandu tizitha kuona, so that komiti ina ikamadzakhala anthu aziona kuti mwakumbukira yoyamba jeta khala awa adapezeka ulakwa pano akugwira ntchito mwina maukaidi osiyanasiyana. So zimenezo ndi zolinga zimene tinakhazikisira ma instruments ngati amenewa. Otherwise zomangopanga basi ngati kuti mwachikhalidwe sizikumapasa public trust imene nanena cholinga kwambiri njokuti pazikhala public ifeyo amene tili kunjafe tizikhutira kuti anthu amene ali kugwira ntchito m'malo mwathu andakugwira bwino. Therefore anthu amafuna parliament yabwino chanchani, so the public trust in terms of some of the things zimene tikupanga phatikizapo makomiti ambiri a parliament amakhala okayikisa ndithu. Wanda tathokoza kwambiri fa chobwera programu ya Kulinji. Tithokozenso nonse potsatira komanso kumvera programu iyi pa radio komanso pa Times 360 kudzera pa Facebook. In Elvis Wahawa program ifikenso lolemba sabata mawa. Amalawi Kulinji no Kulinji kumavetsera kuti Kulinji wakaya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akulibaji kuti usaruga kulilabe nanga solora ledesi yao deja shirugu koshuyenda panji nanga nkani zonyati sasikulijani kumbolo bagari Kulinji mwera nanga kwanugo Kulinji kodi kuboma kusteri house Kulinji nanga otuta mwazuga panji Nagata mziredio kukulijani Kulinji tikudalira inu